къувалангъан, шо топуракъларындан, шагьарларындан, юртларындан гетген араплар 800 мингге ювукъ. Аз санав тюгюл чю, миллионгъа ювукъ булай алгъан заманда. Олар барысы да, къардашлар, лагерьлеге тюшюп, дагъы шондан сонг лагерьлерде яшавун оьтгерген олар. Бирлери о лагерьлени Палестинаны ичинде болгъан, Западный берег деп эшитесиздир. Автономиясы бар йимик официально Западный берегни. Ай, онда араплар, олагъа ихтиярлар берилинген деп, амма гьакъыкъатда бир де автономиясы ёкъ. Савлай бу Израильни контролюню тюбюнде, онда юрюлеген зулмугъа айрыча сагьатлар булан баянлыкъ этип бола, къардашлар. Гьали бир ерден бир ерге бармакъ учун нече тюрлю блокпостлар салып олар, сагьатлар булан адамларны токътатып, тергеп, шо кепде къаст этип адамларны инжите. Олар гертиден де бир хатарлыкъ, опасность бар деп этмей. Шо кепде шунда сизге яшав ёкъ, сиз шундан гетип къалсагъыз яхшы дейген, ону гьана шо маънаны англашдырмакъ учун эте. Бир-бирлерде орамдан барып турагъан адамланы токътатып, савут да бакъдырып, къайда сени бомбанг болмагъа бола, чечин, гёрсет деп, барысы да булар, гьали мен эсгереген маъналар барысы да бар болуп турагъан ишлер, къардашлар. Савлай эргишини чечиндирте. Къарай, гьа, бир затынг да ёкъму, янгыдан гийин дей. Шо кепде даим шо, айрыча гьали Западный берегни алып къойсакъ, шо кепде зулмуну ичинде.